Szczytni wiek. Wiecie, można dzisiaj deć koło szczytnim wieku, chłopskich latach w tym naszym żywobyciu. Jak ci jest człowiek jest szpikolem, blank ci go nie obłazi czas, nie będzie się musiał deczko po uwożach od latach, które napoczynają ten ci jego szczytni wiek. A to ci się naisto wartko kuną wszystkim kludzi. Jeszcze człowiek się nie wygramulał ze powioków, jeszcze się człowiekowi zdojrze mocołką młodość przecia, a gościami idzie nabierać dnioszki ze tego srogego kibla życia, a sam już przykulwitali się wartko te lata, o których teraz chciałeś rządzić. Otóż dajcie pozór, bo duplowanie tego nie będę klerował. Jeśli te twoje lata na tym najgryfniejszym ze światów pokazywają się we basisku, twoja tajla się blank traci, to naisto znaczy, że jeżeś już chopie we wszydnim wieku, dokulwitołeś się do chopskich lot. Jeżeś na zicher we wszydnim wieku, kiedy se moż festelno szkrapka i pypeć na cosi, ale tak po prawdzie blank już nie pamiętasz na co. Kiedy ci doktor zaleca ćwiczenia na frischnym lufcie, a ty ganz einfach wlazujesz do autoka i otwierasz okno. Kiedy napoczynasz gasić funcla nachtlampecka, każdą ziczka we izbie skuli einfachowej szporobliwości, a nie ino bestuż, co by przeżyć, zedrzyć ci romantyczne chwile z umiłowaną osobą. Kiedy wieczerzą przy świecach ustawają być dlocia richtyczne, bo nie poradzisz już blank przeczytać szpajzy karty we szynku. Kiedy miasto się uczosać, napoczynasz chopie układać opaternie włosy, w które ci jeszcze na palicy ostali. Wiecie, młode lata to okres życia, w którym śmigamy awki i ciepiemy machy do zdzadła, ale za to ten szczytny wiek to czas, kiedy te zdzadło napoczyna nam po szklaby robić i festelnie się za te młode lata poradził odponić. Jeżeli chopie na zicher we szczytnym wieku, kiedy ten ojciec czas napoczyna ci zabierać wszystko to, co ci dała matka natura. Kiedy ty już ustawo szacować i przyganiać starej generacji, a napoczynasz już przysować młody. Kiedy nie poradzisz już nikomu dawać złego przykładu, ale możesz posługować do radą, dawać ino dobre rady, a wszystkie przy tym szczyżą się i pukają ze śmiechu. Kiedy już na wszystkie pytania znosz rytyczne odpowiedzi, albo ci się zdojrze znosz, ale żaden cię o te odpowiedzi nie prosi. Wiecie, są trzy takie okresy w życiu człowieka. Dzieciństwo, młode lata i wyglądasz wyśmienicie. No toż miarkujesz, i żeś jest w tym szczytnym wieku, opie. Nic to ale, głowa do góry. No i gorsze jeszcze przed tobą.